ngathi andithethi ngathi niyathetha ngathi apha nje uphuma amasende apho ikheyisi imile isamile from 2021 ndidutshulwa ngulo enforcement apho ndihlelele kwam uyandiva ndithini ayiyindawo ikheyisi ulapho lo mfana ubheka icele wayelapho ethunyelwa nguramaphosa uyandiva ndithini akubuyi izimpendulo ndithi kuwe lo mfana uphathekile naye wayelapho uphathekile akho nto eqhubekekayo uyandiva ndithini ikheyisi naku uyabona thona ndadutshulwa phantsi uphuma amasende uyandiva kodwa akho justice ngakwicala lam funeka kubekho ijustice ngakwi-SAPS no that never work ndandidutshulwa ngulo enforcement uyandiva 2021 kwathiwa idokethe lahlekile I have to fight the police station idokethe mayibuye yabuya idokethe still ikheyisi imile hayibo ndikuxelela ingxaki yam kum ngoku ngenxa yoba ndadutshulwa ndikuxelela wena uyintatheli ibuhlungu ingxaki yam sisi uyandiva ndithini ibuhlungu naxa ndinoyithetha iyaba buhlungu uyandiva mntu wasekhaya andifuni ndide rhwebe ezinye izinto uyandiva ayondlalo afika amapolisa ndihamba ngapha nangapha ndihleli kwam ndiyobizwa kuthiwa kuchitha izindlu ndathi xa ndiphuma ndabanjwa ngapha nangapha elinye lama phambi kwam short range dwa ungenzanga nto kodwa kabikho ijustice ayitezi izothi madikane ngoku ikheyisi iyaya ecourt kolaa dokethe apha kula Harare police station bani bonke uzakapteni zabo akho nto eqhubekekayo nazi iinamba apha mane ndifuna kuthiwa yimi mingaphi le minyaka ngoku mingaphi si-traumatized what the government doing to us. All the people are traumatized is our children now. They are starting to do a revolution. This is a revolution of our children, not the parents. The parents are sitting and looking. What are the children doing? Even this thing, the cop defend themselves this thing because they come and stop on the fire and run after the children. Why? Now you want to shoot the children? No. I'm the one who can say, I will say, Polisa, that's it, Balopana wenu, Low Kotamachalu, Fazales corrupting the Amapolisa. They burn this thing themselves, not the people burn this thing. Only the police burn this thing. There's no one can come to the police and burn this thing, but the police got a gun in his hand. No! Don't lie to the people, don't lie to the media. SAPS, you lie. You burn this thing on your own. You did come from that side. You stop at this place. I'm staying on that house. I was looking, and then when they stopped this thing here, and they ran. Not the people. Not our children. Our children. Make this thing. We need everything. We are not fools. We need now the resolution that we can take you as a government, as the Western State government. They must come and help these people. Give them electricity. Give them everything that they want. It's all they want.